Patumi Paipai niphai thomkep arni Lakhai ingkoi ra hini Sarupathar MAC constituency angkang Balipathar BJP asai hem along Mandal Minority Morcha atum kethom aphong executive amei kepadopon. Bangso amei along mei chepahemphupon Mandal Minority ameiphu Sarthe Terang ahin pensi mei pangchengponlo. Bangso amei along aluhi pachinipon Boson Terang Mandal Minority chunbang ahin pensi aluhi kepachini apor enponlo. Mei along aluhi aman pen kachetongdun Sarupathar constituency VDC chairman Silarson Rongpi, Mohila Morcha chunbang Kaphu Katharpi lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetongdun. Bangso amei along VDC chairman Silarson Rongpi ahin pen ardi doklong lapen thirthip alamthe rat athengno lamthe jaiponlo. Lapen minority atum kopi kosonsi sai klempon pen kengkam chejorpon nangjima pu alamthe klardak pen lamthe than pachinipon. Lapen aluhi alamthe jutdet pen mei sitame ingsamjin pen mei pejutponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.